Nganyut. Wah, itu nyasar sih. Mau kasih makan minyak. Pak, udahnya belum makan nih. Kasih makan juga ya. Pak. Nih, Imam kudanya lapar dia. Wah, kudanya lapar. Ini Norma kasih makan juga. Wah, doyan kudanya ya? Aduh. Namanya kuda lagi makan juga, no. No, kuda lumping, no. Udah habis. Wah. Capek dah, masuk dulu. Udah coba. Mama mau putus. Udah. Udah capek, badutnya capek. Anaknya banyak banget. Om Badut minum dulu. Oh, minum minum. Om Badut nggak minum ini, Om Badut mah. Minumnya apa? Dia mau pakai topengnya. Katanya nggak bisa dipakai deh, ini aja nih. Badut, weh, ini badut ala namanya ya. Hai badut. Ada badut. Ada badut lagi mandi di kali ya. Dingin. Kesian banget tuh no. Iya no. Sini lah kudanya lah. Rumah. Ah. Sini kudanya lah. Kan lumayan kan. Lumayan. Ini cukup banget udah nih. Kita kan digabung kan kalau gitu-gitu ya. Iya, betul. Wih, mantep men. Ara lagi mandi kali teman-teman. Sama kakak Nur, sama kakak Ninca ya. Enak deh. Deh, itu kudanya apa deh? Ada masalah. Cocok terus beli. Badut Cironyok. Badut Cironyok. Badut Cironyok ini. Sakit kaki dia. Oh sakit, jangan kenapa tuh? Cocok itu. Oh. Ini nyala sakit, kenapa tuh coba lihat. Mana? Jangan lari makanya. Nah nih. Udah. Dah. Oh, dipotong nih, kakinya potong nih. Kaki ala potong, potong, potong ala potong. Kakinya potong gimana? Sini lehernya lah. Ini lehernya ini potong, potong. Allah Akbar, Allah Akbar. Potong. Sini potong, potong. Aduh, ala. Ayo. Dia beli buang, buang, buang. Bahaya banget. Woi, Widih, ada anak badut. Anak badut lagi mati kali. Emang pantai jauh deh ya? Ini kali dulu ya. Awas. Cukup banget tuh. Suak. Wah, ntar mabuk liangan kecebur hanyut lagi. Oh, kopi. Nih, mantep Masya nih. Allah. Ini namanya tuak. Oh, tuak Jawa apa tuak Betawi? Waduh. 15 menit. Mana rambutnya tadi? Ini Pak De kok jadi badut Pak De? Iya di badannya lagi. Apa sih? Istirahat. Jadi. Ayo, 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 sama Pak De yuk. Siapa sih namanya? Wah, kok badut rambutnya berubah? Iya, berubah. Ngeliat yang cakep. Berubah langsung. Neng, neng. Aduh, ya udah. Saya nggak pakai celana. Neng kok ketawa mulu, gigi tulang doang lu ketawa mulu. Kalau gigi icip nih boleh ketawa mulu nggak apa-apa. Kayak dari gua hantu apa siapa? Ini siluman. Siluman. Siluman badut. Jadi kalau di rumah cebok ini. Anjir. Ini keluar dari semak-semak kali ya? Wah, nganyut. Abinya nganyut ya. Kayaknya ada Pak De di sini. Pak De mana Pak De? Ah, kita lihat Pak De lagi. Pak De lagi nyuci kating. Ini apa nih kerangka ondel-ondel? Si Pak De ngapain nangis aja Pak De ini? Kok nangis Pak De? Nungguin cacing nggak keluar-keluar. Lah cacing kremik, ini perut banyak tinggal berakin doang. Masya Allah. Ini nih, ntar bikin ini. Apa nih? Buat pakan ternak nih, lele, ikan hias, segala macem dah. Om Badut, Emang kenal Pak De nama siapa? Ini Pak De Cironyok ini. Cironyok, Asli dari Cironyok Pak De. Cironyok Jawa. Cironok. Ada Cironok Jawa. Iya kan, ini Cironyok Betawi. Itu kudanya itu. Kudanya itu kuda kuda. Awas, hanyut. Aduh. Pak De cacing kremi di ternak kagak jelas Iya. Pak De mak. Masa Ya, belum tahu aja nanti kalau ini kalau di sana nih dibeliin kombantrin nih. Waduh, Jamunya kombantrin. mati semua dong cacingnya. Udah, males sama Pak De ah, mainnya cacing kremi jorok ya. Udah, sono hibur anak-anak dari Badut ya. Lagi ngapain? Lagi main pasir ya? Wih, mantep banget itu. Coba lihat ada apa nih itu, bikin apa tuh Ala? Wah, ada batu cincinnya deh. Wow, mantep Min. Wah, mau lihat. Wow, mantep. Ini batu apa sih? Gak ada lagi nih tuh deh. Wah, dapat gundu Ala. Wih, dapat kelereng, mantep Min. Wah, dapat kelereng ya. Hebat banget tuh. Coba kita lihat lagi emaknya anak-anak mana ya? Bu, mau numpang tanya Bu. Jalan Cironyok, rawa ke Blaksak di mana ya Bu? Nggak tahu. Hah? Ibuku sih kalau ditanya nangis sedih banget. Nangis apa ketawa? Hah? Ngomong Bu. Ini enak nih Bu. Ini badut kagak dibagi nih badut. Waduh. Lapar. Waduh, kita makan dulu dah. Badut lapar badut. Ah, itu mah batu. Aduh, ini batu namanya tuh nggak enak ini mah. Tenang. Ini kalau di kampung ini namanya ini apa? Uli. Martabak. Uli ini. Lapar banget. Badut mau hotbone dulu nih badut nih. Mau ikut ada yang mau ikut ke hotbone. Lu Ara mau ikut sama badut. Nih lepas dulu. Lu mah jaga di bawah ya. Ayo. Udah datang badut. Ikutin badut. Ondel-ondel belum datang. Ntar kalau udah datang baru. Oh. Anak saya nih. Pakai topeng udahnya ya. Topeng apa? Topengnya pakai apa nih ikatnya? Tali. Bisa? Oh iya tali. Terjaka paling. Apa? Duduk. Lagi ngapain nih? Ayo. Bahasa Inggris lagi. Ntar dulu nih, ntar. Ini apa nih? Tuh apa? Rompi. Inian layak apa? Spiderman apa? Superman gitu. Tuh buatan. Tahu ah. Pakai topeng keren nggak? Iya. Pas saya pakai topeng. Pas pas. Karet. Cuman talinya karetnya ya.